saudara-saudara seiman kami Bapa, dari berbagai daerah, berbagai kota Yesus. Kami mau memuji Engkau, membesarkan nama-Mu. Terlebih lagi Tuhan, kami mau berterima kasih Tuhan untuk kehadiran-Mu Tuhan Yesus di dunia ini ya Bapa, untuk menyelamatkan kami orang berdosa Yesus. Terima kasih Tuhan, Kau telah utus anak-Mu untuk menyelamatkan kami ya Bapa. Kami bangga punya Bapa seperti Engkau Yesus. Kami bangga punya Tuhan seperti Engkau. Terima kasih Bapa. Terima kasih untuk jemaat yang sudah hadir pada sore hari ini. Oh terima kasih Tuhan untuk kesempatan yang indah pada hari ini ya Bapa. Segala puji hormat hanya untuk Engkau. Segala kemuliaan hanya untuk Engkau Bapa. Terima kasih Yesus. Terima kasih. Haleluya, haleluya. Haleluya Yesus. Terima kasih. Haleluya. Mari kita angkat pujian. Matius 1 ayat 18 sampai dengan 23. 18 Aktin. Kelahiran Yesus Kristus adalah seperti berikut. Pada waktu Maria ibunya bertunangan dengan Yusuf, ternyata ia mengandung dari Roh Kudus. Sebelum mereka hidup sebagai suami istri. 19 Nehentin. Karena Yusuf suaminya seorang yang tulus hati dan tidak mau mencemarkan nama istrinya di muka umum, ia bermaksud menceraikannya dengan diam-diam. 20 Trinta. Tetapi ketika ia mempertimbangkan maksud itu, malaikat Tuhan nampak kepadanya dalam mimpi dan berkata, Yusuf anak Daud, janganlah engkau takut mengambil Maria sebagai istrimu, sebab anak yang di dalam kandungannya adalah dari Roh Kudus. 21 Trinta.
Ia akan melahirkan anak laki-laki, dan engkau akan menamakan dia Yesus. Karena dialah yang akan menyelamatkan umatnya dari dosa mereka. 22:20. Hal itu terjadi supaya genaplah yang difirmankan Tuhan oleh Nabi. Sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki, dan mereka akan menamakan dia Immanuel, Allah menyertai kita. Demikianlah firman Tuhan. Haleluya. Mari kita angkat sekali lagi lagu ini. Kemuliaan bagi Tuhan. Amin. Haleluya Yesus. Amin. Haleluya Yesus. Amin. Kemuliaan
Hartelijk dank, groep Immanuel Ankoen. Ze gaan zo weer optreden. Geef nog een geweldige applaus. Prijs hier. Heel fijn. Ze moeten verder vanavond ze weer een kerstviering in Den Haag. En daar moeten ze weer optreden. Prijs hier. Van onze oudste wil ik vragen of Maureen en José. En natuurlijk vraag ik Annie en Gerard Boesal om het ook aansteken als de vertegenwoordiger van de Indonesische. En we hebben jong en oud hebben geroepen. Daarom vraag ik of Davy en Brenda.
En ik was eigenlijk mijn spullen aan het inpakken. Air sudah masuk sampai di garasi. En het water begon al in mijn garage te stromen. Dan waktu saya mau keluar dari rumah, air sudah masuk sampai di dalam rumah. Toen ik naar buiten ging, was het water al in mijn woonkamer. Di luar rumah sudah sampai di betis. En buiten was eigenlijk tot mijn knieën al. Dan ada dokumen perjalanan yang biasa saya bawa. En normaal gesproken neem ik een document als ik wegga. Itu tidak saya temukan. En die document kon ik op dat moment niet vinden. Karena minggu yang lalu, Want de week ervoor, sebenarnya sudah banjir juga. en was eigenlijk ook al overstroming. Saya masih ada di Manado. En ik was op dat moment in Manado, Sulawesi. Jadi barang-barang istri saya sudah naikkan ke lantai 2. Dus mijn vrouw had onze spullen al naar de tweede verdieping gebracht. Dan saya cari itu dokumen, belum ketemu. En ik begon te zoeken, maar ik kon het niet vinden. Saya berkata kepada istri saya, En ik zei tegen mijn vrouw, bantu di dalam doa. en help mij te bidden. Sebab kalau masuk douane itu bisa berbahaya buat saya. Want als ik de douane passeer, dan kan het probleem opleveren. Sebab mereka pasti akan tanya itu dokumen. Want beslist zullen ze daar bij de douane document gaan Karena itu vragen. dokumen orang yang mengundang saya. En dat gaat dan om een document, een uitnodiging document. Dan istri saya berkata, ya Tuhan tolong. En mijn vrouw zei van, beslist Tapi de Heer dengan help. delaynya pesawat kami, En omdat wij vertraging kregen, akhirnya kami harus kembali ke airport dus Soekarno-Hatta. moesten we terug naar de airport Soekarno-Hatta in Jakarta. Akhirnya istri saya bisa cari dokumennya En uiteindelijk kon mijn vrouw toch het document vinden. dan saya bisa bawa. En ik kon alsnog meenemen. Di douane semua jalan dengan baik. En door de douane ging alles voorspoedig. Tapi bapak berkata kepada saya, Maar iemand zei tot mij, saya mau lihat dokumen orang yang mengundang saudara. ik wil toch een document kijken van degene die jou Dan saya bisa uitnodigt. tunjukkan itu. Dus uiteindelijk kon ik dat En ook Tuhan veranderen. sangat luar biasa. En God is goed, Sehingga tidak ada masalah untuk saya pada saat ini. zodat verder helemaal geen problemen was. Haleluya. Halleluja. Dari tadi kita bersuka cita. En we zijn verheugd. Karena memang untuk itulah kita ada pada saat ini. En daarom zijn we ook hier. Kita sementara merayakan hari ulang tahun. Wij vieren het geboortedag. Saudara, kalau kita merayakan ulang tahun begitu bersuka cita, Als we met vreugde een verjaardag vieren, entahkah kita yang merayakan atau kita diundang. of wij vieren het zelf of we worden uitgenodigd. Di dalam acara ulang tahun selalu ada sukacita. En tijdens zo'n viering is altijd vreugde en blijdschap. Dan biasanya juga diakhiri dengan makan minum. En het is ook gebruikelijk, aan het eind gaan we lekker eten en drinken. Dari tadi kita bersukacita. En de hele dag al zijn we verblijd. Dan mungkin juga ada yang sudah berpikir, En misschien zijn er ook mensen die aan het nadenken zijn. sebentar pasti akan makan. Oh, beslist gaan we straks eten. Saya percaya akan makan. En ik geloof. Dalam ibadah biasa saja makan, apalagi acara ini, saudara. Normaal op de maandelijkse kebaktian gaan we ook eten laten staan op deze speciale dag. Apalagi kalau saudara lewat dari, ya kalau sekarang saya bilang di depan saya, En ik kan nu zien voor mij, itu meja sudah tertata rapi. de tafels is al gedekt. Berarti kita akan makan di sana, saudara. Dat betekent dat we straks gaan eten. Nah, karena memang kita sementara merayakan satu acara yang luar biasa. En inderdaad, we vieren een speciale verjaardag. Tadi saya katakan kalau kita merayakan ulang tahun, En zoals ik net zei, als we een verjaardag kita vieren, merayakan dengan penuh sukacita. en we vieren dat met vreugde, met blijdschap. Apalagi pada saat ini, Laat staan op dit moment. kita merayakan ulang tahun dari Raja kita. We vieren de verjaardag van de koning der koningen. Raja di atas segala raja. Koning boven alle koningen. Sudah sepantasnya kita merayakan dengan penuh En sukacita. daarom vieren we dat ook met vreugde. Sudah sepantasnya kita bersorak-sorai untuk dia. En daarom gaan we ook verblijden. En Sebab dengan kedatangan dia, want met zijn komst, maka kita boleh ada seperti sekarang en ini. daarom zijn we ook nu. Namun demikian, Daarom, selalu saya katakan, en elke keer zeg ik, biarpun Yesus dia sudah datang, ofschoon Jezus is gekomen, tetapi kalau dia tidak mati buat kita, maar als hij niet voor ons is kita pun gestorven, tidak ada seperti sekarang. en zullen we nu zoals nu zijn. Jadi ini merupakan satu mata rantai Dus dit is als een kettingreactie, yang tidak bisa dipisahkan. die kunnen niet scheiden. Ada sebagian gereja, En is een gemeente, een kerk, mereka hanya merayakan tentang kelahiran Yesus. ze vieren enkel alleen maar de geboorte van Jezus. Mereka memfokuskan kepada kelahiran Yesus. Ze focussen zich op de geboorte van Jezus. Tetapi ada juga sebagian gereja, Het is ook een kerk. mereka memfokuskan hanya kepada kematian dan kebangkitan Yesus. Ze focussen zich in de dood en opstanding van Dan Jezus ada juga Christus. sebagian Er gereja, is ook een gemeente, een groep kerken. mereka juga memfokuskan hanya untuk menanti kedatangan dia. Ze focussen gewoon op de
komst van Jezus Christus. Saya mau katakan ini semua tidak salah. Ik wil zeggen, het is eigenlijk niet verkeerd. Namun Yesus datang bukan hanya untuk satu situasi. Jezus is niet alleen gekomen voor één situatie. Biarpun Yesus dia sudah datang, Ofschoon hij is gekomen, tetapi kalau dia tidak mati buat kita, als hij niet is gestorven voor akan ons, sia-sia keberadaan kita. en is onze aanwezigheid voor niks. Namun demikian juga, En het volgende is, biar dia sudah mati tapi dia tidak bangkit buat kita, als hij is gestorven en hij is niet opgestaan, tetap sia-sia keberadaan kita. en is onze situatie ook voor Dan niets. walaupun dia sudah lahir, mati dan bangkit, Ofschoon hij is geboren, hij is gestorven, hij is tetapi kalau dia opgestaan, tidak datang jemput kita nanti als juga, hij ons straks niet terugkomt om op te halen, maka seperti nggak ada harapan kehidupan en dan hebben we kita. ook geen hoop. Itulah sebabnya Yesus berkata En daarom zegt Jezus di dalam Yohanes 14 in Johannes 14, ayat 1 sampai ayat yang ketiga, vers 1 tot en met 3, jangan gelisah, en wees niet bezorgd. percaya kepada Allah Geloof in God dan percaya kepada Yesus, en geloof in Jezus, sebab dia sudah mendahului kita ke sana want hij heeft ons daar gebracht. untuk menyediakan tempat buat Hij kita. is naartoe gegaan om plaats voor ons te Untuk itulah te kita maken. ada harapan di depan, En daarom hebben we hoop. dan keberadaan kita pada saat ini, Onze situatie op dit moment, saya mau katakan, wil ik tot u zeggen, itu tidak sia-sia. dat is niet zomaar. Sebab ada harapan yang menanti kehidupan kita. Want we hebben hoop in ons leven. Kita sementara merayakan Natal, Op dit moment vieren we kerst, tetapi saya tidak berbicara tentang bayi yang baru lahir. maar ik ga niet spreken over een kind dat pas geboren is. Sebab Yesus bukan lagi bayi yang baru lahir. Jezus is niet meer een baby die net geboren Ini is. adalah tahun 2015. We leven nu in 2015. Ada beberapa ahli berkata, En er zijn geleerden die zeggen, kalender internasional dibuat, internationale kalender is gemaakt. itu kira-kira Yesus sudah umur sekitar 4 tahun. En er werd gemaakt op het moment dat Jezus ongeveer Saya 4 tidak jaar tahu oud is. apakah itu benar atau tidak. Ik weet niet of zo is of niet. Tetapi saudara bisa bayangkan, Maar je kunt zich voorstellen, kalau benar itu terjadi, als dat waar zou zijn, berarti Yesus sekarang sudah umur 2019. dan zou de Heer Jezus 2019 oud zijn. Nah, kalau dia terus dirayakan sebagai bayi mungil yang baru lahir, Als we steeds elk jaar vieren als een kind, berarti dia bayi terajaib. dan is hij een wonderbare kind. Nah, itulah sebabnya En daarom, saya mau katakan kita tidak lagi merayakan Natal bayi yang baru lahir, wij willen geen kerstviering meer voor een kind wat net geboren tetapi is. kita merayakan kelahiran dia, Maar we gaan zijn geboorte vieren memperingati bagaimana dia sudah datang ke dalam dunia om te herinneren dat hij in de wereld is gekomen. untuk saudara dan saya. Voor u en voor mij. Kita akan melihat di dalam Lukas pasal yang We kedua, gaan kijken in Lucas 2. di dalam Injil Lukas pasal yang kedua, In Lucas 2, ayat yang ke-14 kita perhatikan. 14, vers 14 gaan we kijken. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Ere zij God in de hoge en vrede op aarde bij mensen des welbehagens. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Kalau kita melihat akan perikop ini, Als we dit gedeelte bekijken, ini bicara tentang gembala-gembala yang ada di padang. dit gaat over de dienstknechten in de woestijn. Mereka digembalakan domba-domba. Oh, dus het gaat over herders die hun schapen aan het herderen zijn. Dan pada waktu itu, En op dat moment, mereka mendengarkan suatu kabar yang luar biasa ze hoorden een blijde nieuws tentang kelahiran Yesus. over de geboorte van Jezus. Kalau saudara lihat ayat yang ke-11, saudara naik. Als u gaat kijken naar vers 11, Dikatakan hari ini telah lahir bagimu juru selamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud. er staat, u is heden de heiland geboren, namelijk Christus, de Heere in de stad van David. Jadi apa yang kita lihat pada saat ini, Wat we zien op dit moment, kenapa dikatakan ada kemuliaan datang ke dalam dunia? waarom is de heerlijkheid in de wereld gekomen? Ternyata karena telah lahir Raja di atas segala raja.
vanwege de geboorte van de koning boven alle Karena koningen. kelahiran Yesus ke Maar de dalam geboorte van dunia, Jezus in deze wereld maka kemuliaan Allah ada di dalam dunia. en de heerlijkheid van God is in deze wereld. Dan kemuliaan itu sudah datang ribuan tahun yang De lalu. heerlijkheid is al duizenden jaren geleden gekomen. Itulah sebabnya kita boleh ada pada saat ini. En daarom zijn we ook hier. Karena jalan itu sudah dirintis oleh Yesus. Want de weg is al gebaand door Jezus. Itu sebabnya Yesus berkata dalam Yohanes 14 ayat 6, En daarom zei Jezus in Johannes hanya 4 aku vers jalan, 6. Want ik ben de weg. hanya aku jalan. Want ik ben de weg. Dan di luar Yesus tidak ada jalan Buiten Jezus is er geen andere weg. untuk menuju kepada Bapa di sorga. Om de weg te wijzen naar de Vader in de hemel. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, Geliefde broeders en zusters. melalui Natal pada saat ini, En door deze kerstfeest. kita melihat betapa indah kehidupan kita. We zien hoe groot ons leven is. Kemuliaan Allah yang ada di dalam dunia, De heerlijkheid van God die in deze itu wereld juga is. ada di dalam kehidupan kita. Dat is ook in ons leven. Namun sangat disayangkan, En dat is, ja, moeten we eren. ada banyak orang tidak mau terima kemuliaan itu. En vele mensen in deze wereld willen de heerlijkheid van God Negara niet tempat di accepteren. mana saudara tinggal. En daar waar u bent. Ada banyak orang sudah tidak mau terima itu kemuliaan. En er zijn er vele mensen die de heerlijkheid van God Ada niet meer beberapa orang accepteren. saya ketemu, En ik heb enkele mensen ontmoet. mereka berkata aku belum butuh Tuhan. En ze zeggen van, ik heb God niet nodig. Bahkan ada yang berkata aku tidak butuh Tuhan. En er zijn ook mensen die zeggen, ik heb God helemaal Ini niet nodig. sesuatu yang mengerikan, saudara. En het is huiveringwekkend. Bukankah saudara lihat di negara tempat saudara tinggal pada saat ini? En ziet u dan niet wat hier gebeurt in dit land? Bagaimana kemunduran rohani itu sudah luar biasa. En hoe geestelijk achteruitgang heel normaal is. Di mana-mana saudara lihat gereja-gereja masih berdiri. En je ziet overal nog kerken. Tetapi saudara masuk ke dalam, En als u daar die kerk ingaat, fungsinya sudah beda. de functie is verschillend. Di Hilversum, saya ketemu Ik satu was in gereja. Hilversum, was ik daar in een kerk. Bentuknya gereja, En de vorm is inderdaad tapi een di kerk. dalamnya sudah jadi tempat tinggal, sudah flat. Maar binnen is eigenlijk een woonhuis geworden. Sama dengan ada satu gereja di Groningen. Er is ook een kerk in Groningen. Demikian juga di Amsterdam, di En Rotterdam, het is ook in Amsterdam en Rotterdam. ada juga di Den Haag, Ook in Den Haag. masih gereja. En uiterlijk is een Tetapi kerk. di dalam sudah berubah fungsi. Maar de functie binnen is veranderd. Sudah jadi masjid, En saudara. is een moskee geworden. Di Amsterdam ada satu gereja. In Amsterdam is een kerk. Dia berdiri dengan sangat megah. En het is groot. Tetapi sudah jadi tempat pameran, Maar saudara. het is een soort museum geworden. Ini adalah sesuatu yang sangat memprihatinkan. Dit is voor ons een waarschuwing. Injil dia masuk ke Indonesia. En het woord van God is in Itu Indonesië dibawa gekomen. oleh misionaris Belanda Is salah satu. daar naartoe gebracht door de missionarissen vanuit Nederland. Ada juga dari Portugal, ada dari Inggris. Is ook uit Portugal, is ook vanuit Tetapi Engeland. yang paling terkenal adalah dari negara ini. Maar de bekendste missionaris is uit Tetapi yang dit land. saya mau katakan kepada saudara, Maar één ding wat ik tot u wil zeggen. untuk saat ini Op dit moment. sesuatu yang sangat memprihatinkan sudah terjadi. En ja, wat gevaar is, dat is al Di gebeurd. mana kemuliaan Allah itu Daar waar de heerlijkheid Gods is. yang ada di dalam dunia Wat in deze wereld is. sudah tidak bisa dirasakan Kunnen we niet meer ervaren. oleh banyak orang di negara ini, saudara. Door vele mensen in dit land. Untuk itulah saya mau katakan kepada saudara, En daarom wil ik tot u zeggen. broeders, keberadaan kita pada saat ini Onze aanwezigheid op dit bukan moment. hanya sekedar diundang oleh gereja ini. Niet omdat wij maar uitgenodigd worden door de kerk of de kebaktian. Saya mau katakan, Ik wil tot u zeggen. ini adalah fasilitas yang Tuhan pakai Dit is de faciliteit wat God gebruikt. untuk mengundang saudara pada saat ini. Om u op dit moment uit te nodigen. Supaya saudara ingat kembali. Zodat u zich gaat herinneren. Agar supaya dengan apa yang engkau ingat kembali. En dat u dat herinneren. Ketika engkau pulang. Als u straks naar huis Engkau gaat. akan bawa berita itu kembali kepada En orang brengt u lain. het woord terug om dat te Di verspreiden. mana engkau tinggal. Waar u woont. Karena tadi saya dengar, wah dari berbagai tempat mereka Ik hoorde zo datang. even dat mensen van verschillende Bukan hanya di plaatsen Almelo. waren. Niet vanuit Almelo. Tetapi dari berbagai tempat. Vanuit verschillende plaatsen. Bahkan ada saya lihat dari daerah Zwolle ada. Ik zag mensen uit Dari Zwolle, Hogeveen ada. Hogeveen, Ya, dari Meppel saya lihat. uit Meppel zag ik. Dan dari banyak tempat, saudara. Verschillende plaatsen.
Saya tahu ini ada maksud Tuhan. En ik weet dat dit de plan van God Tempat is. ini dipakai oleh Tuhan. Deze plaats wordt de Heer gebruikt. Agar supaya kita mengerti dalam hidup kita. Zodat we gaan begrijpen in ons leven. Betapa kita sangat membutuhkan Dia. Hoe hard wij hem nodig hebben. Saudara, hari-hari ini Broers en zusters, in deze keadaan dagen. semakin jahat. En de situatie wordt steeds erger. Ada orang berkata, Er zijn mensen die zeggen, oh nanti akan tambah baik kok. oh, het wordt wel beter. Het Saya komt wel bilang goed. enggak. Ik zeg nee. Kalau dunia akan tambah baik, Als de wereld beter zal worden, berarti ini firman Tuhan bohong. en dan is dit woord niet waar. Sebab apa saudara? Want weet u wat? Firman Tuhan sendiri yang berkata. En het woord van God Kalau zegt saudara zelf. lihat 2 Timotius 3 ayat 1. Als u 2 Timotheus 3 vers 1 ziet, Tuhan sendiri yang sudah berkata. God zelf heeft gezegd, Pada hari-hari terakhir in de laatste der tijden akan datang masa yang sukar. er zullen grote problemen komen. Berarti dunia akan tambah nggak baik. Dat betekent dat de wereld slechter wordt. Dunia akan tambah jahat. En de wereld wordt steeds Dan kwaadaar. itu saudara bisa lihat sekarang. En daarom kunt u dat nu ook zien. Tiap hari kejahatan bertambah. Iedere dag wordt het slechter en slechter. Tapi justru itulah kebenaran Tuhan. Maar daarom is juist de waarheid Ya van God. dan amin saudara. Ja en amen. Itulah sebabnya dalam kitab Wahyu berkata. En daarom staat in het openbaring, het boek Nanti Openbaring, akhirnya aan het einde, dunia ini akan dibinasakan oleh Tuhan. en zal het Akan verwoest worden. dihancurkan bisa juga. Verwoest ya. worden door die. Karena semakin jahat. Maar het wordt steeds kwaadaar en kwaadaar. Nah kalau demikian bagaimana dengan keadaan kita? En hoe zal het met ons gaan? Firman Tuhan berkata dalam kitab Wahyu. En het woord van God zegt in het boek Tetapi Openbaring, orang benar maar de rechtvaardige akan semakin dibenarkan oleh wordt steeds Tuhan. rechtvaardiger door de Heer. Berarti walaupun dunia akan tambah jahat, Dat betekent, ofschoon de wereld steeds kwaadaar en slechter wordt, keadaan makin mengerikan. en de situatie wordt steeds slechter, Tetapi kalau hidup kita ada di dalam Tuhan, maar als ons leven in de Heer, in God is, maka kita akan tetap menikmati sesuatu yang indah dalam hidup en zullen we kita. steeds genieten in ons leven. Saya pernah ketemu ada satu oma Ik heb ooit een oma ontmoet dan saya berbicara dengan dia en ik sprak haar. dan dia berkata, "Oh, saya sekarang rajin ke gereja." En zei, oh, ik ben nu vlijtig, ik ga steeds naar de kerk nu. Saya bilang, "Bagus sekali, Oma." Prijs de Heer, oma. Ya, supaya nanti kalau saya mati, En zei, als ik doodga, saya punya mayat ditaruh di kerek. mijn lijk met lichaam wordt in de kerk gelegd. Jadi dia ke gereja bukan karena benar-benar cari Tuhan. Dus met andere woorden, ze gaat niet naar de kerk om God te zoeken. Karena umurnya sudah 80 lebih. Maar ze is al meer dan 80 jaar. Jadi supaya katanya nanti kalau dia mati dia punya jenazah ditaruh di Dus gereja. ze denkt, als ze komt te overlijden, wordt haar lichaam in de kerk gelegd. Saudara, kita datang ke gereja Wij, broers en zusters, we zijn naar itu de bukan hanya kerk karena satu tujuan untuk memuaskan keinginan kita, niet om ons wil, dat we lekker voelen. tetapi karena betul-betul kita mau cari Tuhan. Maar het gaat om dat we echt de Heer gaan Karena zoeken. kita butuh Tuhan di dalam hidup Want we kita. hebben echt God nodig in ons Saudara leven. lihat hari-hari ini makin mengerikan, U saudara. ziet, het wordt steeds slechter. Uni Eropa semakin De ketakutan. Europese Unie leeft in angst. Dengan peristiwa paling terakhir di Paris, saudara. En wat de laatste keer is gebeurd in Itu Parijs. sangat menggoncangkan, En saudara. brengt Europa de wereld in beroering. Tetapi saya katakan, Maar ik zeg tot u, kita nggak usah kaget melihat itu. we hoeven helemaal niet te schrikken. als we Karena dat zien. apa? Memang kejahatan makin bertambah. En waarom? Het wordt steeds slechter. Tetapi saya percaya, Maar ik geloof, anak-anak Tuhan, kinderen Gods, orang yang mau cari Tuhan, mensen die God zoeken, orang yang mau berharap hanya kepada Tuhan, mensen die zijn hoop op Hem vestigen, dia akan dijaga, dilindungi oleh Tuhan. Hij zal beschermd worden door de Heer. Bahkan dia akan semakin diberkati oleh En Tuhan. hij wordt meer gezegend door God. Itu janji Tuhan buat Dat is zijn kita. belofte voor u en voor Jadi mij. kita tidak usah takut. Dus wij hoeven niet bang te zijn. Saya ingat sebelum saya kembali ke Indonesia Voordat de laatste keer ik terug ging naar pada Indonesië, bulan September, afgelopen september. ada beberapa kali saya melayani di Amsterdam. En ik ging enkele keren dienen in Amsterdam. Saya katakan, En ik zei, banyak berdoa en jullie moeten veel bidden. dengan situasi pengungsi yang masuk ke Uni Eropa. Bij de situatie van heel veel immigranten die Europa binnenkomen. Betul, secara kemanusiaan kita harus tolong.
En inderdaad, menselijk gezien moeten we het helpen. Tetapi saya ingat dalam beberapa khotbah saya di Amsterdam, Ik kan nog herinneren, enkele van mijn preken in Amsterdam. situasi ini akan ditunggangi oleh teroris dan De ISIS. situatie misbruikt worden door terroristen en ISIS. Sempat ada yang sharing kepada saya, En er is iemand die tot mij vertelt. kok pendeta Jerry bisa berkata demikian? En waarom zegt u dat? Saya bilang saya tidak tahu, Dat weet ik niet. karena itu keluar dalam khotbah saya. Maar dat kwam zo spontaan tijdens mijn preek. Tapi saudara tahu apa yang terjadi? Maar u weet wat er is gebeurd. Dengan peristiwa Paris akhirnya terbongkar. De situatie in Parijs kwam dat ook uit. Ternyata ada banyak anggota ISIS, mereka masuk ke Uni Eropa melalui pengungsian ini, Er saudara. zijn ook heel veel ISIS-aanhangers die Europa binnenkomen. Dan mereka pakai paspor Syria. En ze gebruiken Syrische paspoort. Mereka nggak usah bawa peralatan masuk ke Uni Eropa. Ze hoeven niks mee te nemen. om Karena Europa ternyata binnen te mereka sudah canggih di dalam mengatur strategi. komen. Want hun strategie is geweldig. Termasuk apa yang terjadi di Paris. En wat gebeurd is in Parijs, Itu sebabnya saya katakan, en daarom wil ik zeggen, kita sangat membutuhkan dia. we hebben hem, God, nodig. Yang kita rayakan ulang tahunnya pada saat ini. Op dit moment vieren wij zijn verjaardag. Itu sebabnya ada satu pesan Tuhan buat Er kita. is één boodschap van God voor ons. Melalui ulang tahunnya pada saat ini. Door zijn verjaardag op dit moment. Kado yang Yesus beri kepada kita saat De ini. cadeau wat Jezus aan ons geeft. op dit moment. Yaitu percaya sungguh hanya kepada dia. Geloof alleen in hem. Yang pertama ini saudara. Nummer 1. Percaya sungguh hanya kepada dia. Geloof werkelijk in hem. Sebab di luar Yesus kita binasa. Want buiten Jezus kunnen we niet leven. Tetapi kalau kita percaya kepada Als Yesus, we geloven en vertrouwen in Jezus, hidup kekal akan kita nikmati. de eeuwige leven zullen ons toebehoren. Bukan nanti hanya di sorga, Niet later in de hemel, tetapi di bumi pun kita menikmati. maar nu mogen we er ook van genieten. Di dalam Matius 6 ayat 33 In Mattheus berkata, 6 vers 33. kalau kita cari kerajaannya Als wij de koninkrijk van God zoeken dan en kebenarannya, de waarheid, maka semua akan Tuhan tambahkan kepada alles kita. zal u gegeven worden. Oh, luar biasa. Het is buitengewoon. Kalau kita percaya kepada dia, Als wij geloven in hem, kita cari dia di dalam hidup wij kita, zoeken hem in ons leven. maka kita akan menikmati sesuatu yang indah. En zullen we ook genieten. Memang sekarang keadaan di negara ini, saudara, Inderdaad, de situatie op dit moment. banyak orang mencari alasan untuk cari Yesus. En er zijn mensen die allerlei Ada banyak alasan untuk mereka menolak untuk cari heel Yesus. veel Ya. reden om Jezus te zoeken. Banyak sekali alasan. Er zijn veel redenen. Bahkan pernah saya ketemu ada seorang yang masih muda. En een dag kwam ik een jong persoon tegen. Saya tanya, kenapa kamu nggak mau pergi ke gereja cari En Tuhan? ik vroeg van, waarom wil je niet naar de kerk om God te zoeken? Saya nggak percaya Tuhan. Ik geloof niet in God. Saya masih muda. En ik ben nog veel te jong. Tapi saya katakan, Maar ik zeg, kalau kamu mati mau kemana? weet jij waar je naartoe gaat? als je Satu komt, kali terug saya tanya. in leven? En ik vroeg 1 keer. 2 kali saya tanya. En ik vroeg een tweede keer. Ketiga kali, En de derde keer. saya lihat mukanya mulai pucat. En hij werd bleek. Dan saya tanya keempat kali, En ik vroeg hem voor de vierde kalau keer. kamu mati mau kemana? Als jij komt te overlijden, weet jij waar je naartoe gaat? Apa dia jawab kepada Weet saya? u wat hij zei? Nggak mungkin. Nou, dat is onmogelijk. Di Belanda ini kebanyakan orang yang sudah tua-tua yang lebih dulu mati. En het is gebruikelijk in Nederland dat de ouderen eerst heen gaan. Tapi saya katakan, Maar ik zei, kamu pun bisa mati sekarang. en jij kan ook op dit moment Dan sterven. kalau kamu mati sekarang kemana? En als je op dit moment komt te sterven, waar ga je naartoe? Dia masih bisa berkata kepada saya, En hij kan nog steeds saya zeggen, masih muda, en ik ben nog jong, saya punya pekerjaan, en ik heb werk, gaji dengan gaji saya bisa vakansi. ik heb salaris met mijn Nah, salaris. saya menikmati hidup saya. En ik geniet van mijn leven. Tapi tiba-tiba saya katakan kepada dia dengan lebih tegas, Plotseling zeg ik hem nog duidelijk. kalau kamu mati sekarang, kamu mau kemana? Weet jij, als je komt te overlijden op dit moment, waar je naartoe gaat? Di luar Tuhan kita nggak bisa menikmati apapun. Buiten God kunnen we niet. Itu sebabnya dibutuhkan kita harus percaya hanya kepada Yesus. Daarom moeten we alleen in Jezus geloven. Sebab hanya Yesus yang bisa beri itu jalan. Alleen Jezus kan die weg geven. Pernah saya 2 tahun yang
tahun lebih mungkin yang lalu, Meer dan 2 jaar geleden saya melayani di Zwolle. was ik weer aan het dienen in Zwolle. Ada seorang ibu, dia datang di gereja itu. En er was een vrouw die kwam bij in die gemeente. Dan selesai ibadah, dia berkata kepada saya, En na de dienst kwam ze tot mij. sekarang aku menemukan apa yang aku cari. Nu heb ik gevonden waar ik lang naar op zoek was. Sebab pada suatu waktu datang seseorang kepada dia. Want er was iemand gekomen tot haar. Dia sementara berdoa En ze gingen bidden dalam ibadah mereka karena dia muslim. tijdens het gebed, want ze was een moslim. Tiba-tiba sementara dia berdoa, En op het moment dat ze aan het bidden waren, datang seseorang memperkenalkan diri kepada dia. kwam een persoon die maakte kennis met haar. Dan orang itu memperkenalkan, En die persoon maakte zich bekend. akulah Nabi Isa. Ik ben de profeet Isa. Jezus. Ikutlah dengan aku. Kom tot mij. Dan hari itu, En gelijktijdig, ketika dia ibadah di gereja itu di Zwolle, als je daar was, dia katakan, samenkomst aku is sudah temukan jawabannya. ik heb het antwoord Dan gekregen. saya membawa dia dalam doa En ik breng haar in gebed. untuk dia terima Yesus di dalam hidupnya. Zodat ze Jezus zal aannemen in haar leven. Namun demikian saya mau katakan, En ik wil ook zeggen, tidak hanya kita butuh percaya juga hanya kepada Yesus. wij hebben niet alleen maar geloof in Jezus. Sebab seperti saya katakan saudara, En zoals ik al zei, di negara ini ada banyak orang berkata percaya in Yesus. dit land zijn veel mensen die zeggen, ik geloof in Tetapi Jezus. sesungguhnya kehidupan mereka tidak percaya Maar kepada in dia. werkelijkheid geloven ze niet in hem. Itu sebabnya dibutuhkan yang kedua dalam hidup Dat kita. is het tweede in ons leven. Kita juga harus tinggal di dalam dia. Wij moeten in hem blijven. Di dalam Yohanes pasal 15, kalau saudara perhatikan, In Johannes 15, ayat yang ke-7, Johannes 15 vers di 7. situ Tuhan Yesus berkata, En daar zegt Jezus, bagaimana kalau kita mau tinggal di dalam dia? hoe als wij in hem willen blijven. Jikalau kamu tinggal di dalam aku, dan firmanku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki, dan kamu akan menerimanya. Johannes 15 vers 7. Indien gij in mij blijft en mijn woorden in u blijven, vraagt wat gij maar wilt en het zal u gegeven worden. Kita juga harus tinggal di dalam dia. We moeten ook in hem blijven. Tinggal di dalam firman-Nya. In zijn woord blijven. Kenapa kita harus tinggal juga di dalam firman? Waarom moeten we in zijn woord blijven? Karena firman ini adalah Allah sendiri Omdat dit woord is God zelf. yang menjelma di dalam pribadi Yesus. Yang menjelma, yang kemudian ada di dalam pribadi Yesus. Hij is ook in het leven van Jezus. Jadi firman ini kita butuhkan di dalam hidup kita. En dit woord, de Bijbel, hebben we nodig in ons leven. Karena kita dituntun juga oleh firman We worden Tuhan. hierdoor geleid in ons leven. Nah, firman Tuhan berkata, En het woord God zegt, kalau kita tinggal di dalam Dia, als wij in hem blijven, minta maka Tuhan akan Vraag. melakukan buat kita. en u zal gegeven worden. Bagaimana mungkin engkau merasa aman En hoe voelt u zich dan happy? kalau kita nggak tinggal di dalam Yesus? Als we niet in Jezus blijven. Dan kenapa kita harus tinggal di dalam Dia? En waarom moeten wij in hem blijven? Yesus sendiri berkata En Jezus zelf di zegt, dalam Matius pasal yang ke-28 in Mattheus 28 ayat yang ke-20 bagian B, en vers 22b, bahwa Dia akan menyertai kehidupan kita en hij zal met ons zijn in ons leven, sampai kepada akhir zaman. tot aan de voleinding der wereld. Orang Belanda sangat mengagungkan punya asuransi. En de Nederlanders is zo gesteld op een verzekering. Wah, setiap kali kalau mereka berbicara tentang kehidupan di Belanda, Als mensen praten over het leven in Nederland, wah enak di Belanda karena ada asuransi. het leven is goed hier, want we hebben een verzekering. Dan karena asuransi lah. Dan karena asuransi, En vanwege de verzekering, orang Belanda ini banyak cengeng, saudara. en ja, zijn ze eigenlijk een beetje huilenballen, een beetje verwend. Baru rasa sakit dikit udah langsung telepon dokter. En ze voelen zich een beetje ziek, dan gaan ze de telefoon Baru met de rasa dokter sakit bellen. sedikit sudah ke apotek, saudara. Ze voelen zich even in het lekker, dan gaan ze al naar de apotheek toe. Karena merasa ada asuransi. Want ja, ze vinden, ja, ze hebben een verzekering. Tetapi terakhir ini, Maar heden de dagen, banyak yang mengeluh karena asuransi. en zijn er heel veel klagers wat betreft de verzekering. Sudah banyak nggak diasuransikan. En heel veel zitten niet meer in het verzekeringspakket. Ada sudah banyak yang dipotong asuransinya. Er zijn heel veel uit het pakket gehaald. Termasuk kalau sakit gigi. En ook de tandarts. De tandarts is hier bestaan. Di sini ada dokter gigi, saudara. De tandarts in ons midden. Saya pernah melayani awal berapa tahun yang lalu di sini.
Ik heb enkele jaren geleden hier Dan saya opgediend. dipertemukan dengan seorang dokter gigi. En ik heb een tandarts hier ontmoet. Dan akhirnya saya ditolong, saudara, dapat berkat. En uiteindelijk heeft hij mij geholpen. Dat is een zegen. Saya tahu asuransinya Tuhan yang bekerja. En ik weet, de verzekering van God werkt. Dapat gratis, saudara. En ik heb gratis gekregen. Padahal kalau saya hitung-hitung, aduh mahal sekali saya dibikin bagi saya. Dat zou ik moeten betalen met een kostbare zaak. Dan itu terjadi di dalam ruangan ini, saudara. Het is gebeurd hier in dit. Saya habis melayani, Nadat ik gediend heb. si dokter ini berkata kepada saya, En deze tandarts die zei tot mij. Pak Jerry ketawa jelek. Jerry, je lacht niet zo mooi. Karena gigi saya di depan ini sudah agak bolong-bolong, Nou, saudara. ik had gaatjes hier voor mij. Akhirnya dibikin, saudara. Uiteindelijk de tandarts dat. Tapi karena asuransinya Tuhan yang bekerja, Maar omdat de assurantie van de Heer Tuhan gewerkt heeft, gerakkan ini dokter untuk menolong saya, de Heer saudara. heeft het hart van deze tandarts bewogen. Nah, orang di Belanda sekarang banyak mengeluh dengan asuransi. Nou, heel veel mensen klagen over de Tetapi verzekering. saya mau katakan kepada Maar saudara, ik wil tot u zeggen, kalau kita tinggal di dalam Tuhan, als we in de Heer blijven, maka dia asuransi kita yang ajaib. Hij is onze verzekering. Perhatikan, asuransi akan berhenti. Alle verzekeringen zullen stoppen. Karena kitab Wahyu pasal 13 harus digenapi, saudara. Dan Openbaring 13 moet geschieden. Bahwa kalau antikris sudah mau berkuasa, Als antichrist gaat heersen, maka yang nggak ada cap 666 degene die cijfers 6, itu nggak boleh berbelanja berbeli. die kunnen geen boodschappen doen. Tapi yang saya mau katakan, Maar wat ik wil kita zeggen, nggak butuh itu cap. wij hebben dat niet nodig. Jangan Die teken. berharap cap 666 ini, saudara. Ga niet hopen op die teken Karena 666. kalau kita betul-betul ada di dalam Tuhan, Als wij werkelijk in de Heer kita zijn, nggak butuh itu. wij hebben dat niet nodig. Karena sebelum antikris akan berkuasa, Zodat de antichrist gaat heersen Tuhan sudah akan bawa kehidupan kita en bersama wij Dia. zullen bij hem zijn. Dan kita nggak butuhkan itu, En wij saudara. hebben dat niet nodig. Kita bebas dari En we itu. zijn vrij daarvan. Itu sebabnya tinggal di dalam En Dia. daarom moeten we blijven in hem. Melalui momen kelahirannya. En op het moment van zijn geboorte nu. Kita yang diundang oleh Tuhan saat ini. En we zijn nu uitgenodigd door Tuhan die. berkata kita harus tinggal di dalam En Dia. daarom zegt God, Maka kita blijf akan in hem. menikmati banyak hal di dalam hidup Zodat kita. wij alle zegeningen zullen ontvangen. Untuk kado yang begitu indah, Voor de gave, de kami cadeau, boleh nikmati bijzonder, saat ini. mogen we op dit moment ervaren. Biarlah berkat ini Tuhan, Opdat de zegeningen nemen. kami akan bawa di dalam hidup kami. Mee mogen nemen in ons leven. Supaya kami boleh jadi pemenang-pemenang. Zodat we overwinnaars mogen Karena worden. Tuhan di dalam hidup Want kami. Jezus in ons leven. Bahwa setiap kami mengerti En help ons te begrijpen, Heer. akan rencanamu di dalam hidup kami. En uw plannen in ons leven. Bapa, Engkau tahu segala kerinduan kami, Heer, u kent ons verlangen. pergumulan En kami, onze strijd. persoalan En kami. onze problemen. Tuhan, kami serahkan semua di Heer, dan bawah willen we kaki-Mu. alles aan uw voeten Karena leggen. kami tahu Want we beseffen, Heer, Tuhan adalah jawaban dalam hidup u kami. bent het antwoord in ons leven. Engkau adalah sumber berkat U kami. bent de bron des levens. Dan Engkau sumber pertolongan En u kami. bent de bron van onze hulp. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami bersyukur kepadamu We willen Tuhan. u danken, Heer, Untuk pelayanan di tempat ini. om de bediening in deze Yang plaats. Engkau sudah bangun. Wat u heeft opgebouwd. Bahwa pelayanan ini Tuhan Dat deze bediening, Heer, semakin indah karena Engkau. steeds mooier wordt vanwege u. Sehingga Door bukan u. hanya orang-orang Indonesia Niet alleen maar de Indonesische. yang akan dibawa kepada Engkau, Die zal gebracht worden naar tetapi u. semua bangsa akan datang kepadamu Alle Tuhan. volkeren zullen komen tot u. Berkati kebaktian bahasa Indonesia ini. Zegen deze Indonesische dienst. Pengurus yang ada Tuhan memberkati. Heer, de werkers. Hamba-Mu Pak Gerard bersama Uw Ibu. dienstknecht. Tuhan juga berkati mereka Zegen hen. bersama pengurus dalam pelayanan Samen met het ini. hele team in deze Kami bediening. juga berdoa untuk gereja De Heer, Banier. ook hier voor de gemeente Kerk de Banier. Tuhan juga berkati pelayanan Heer, ini. wilt u deze gemeente ook Pakai zegenen? pelayanan ini semakin luar biasa. Gebruik deze bediening, Heer, buitengewoon. Supaya melalui pelayanan di De Banier, Zodat door de Banier, Heer, banyak jiwa semakin dimenangkan buat vele mensen Engkau. gewonnen zal Kami worden voor memberkati u. Bapak Ibu Gembala kami. We zegenen onze voorgangers. Pakai mereka
Gebruik hen, Heer. Berkati mereka. Zegen hen, Heer. Dan biar pengurapan-Mu selalu En baru de buat salving van de mereka. Heilige Geest iedere keer Dan weer Tuhan nieuw. juga berkati hidup rumah tangga En mereka. zegen op de gezin van onze Demikian voorgangers. pengurus yang ada di Debanir. En alle leiders en Tuhan oudsten juga hier in memberkati Jezus' naam. mereka. Zegen hen, Heer. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Terima kasih untuk berkat yang kami sudah Dank u nikmati. wel voor uw zegening die wij mogen Di ontvangen. dalam nama Yesus In kami de naam van berdoa. Jezus bidden wij. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan berkati. God zegen u. Worship His majesty. Unto Jesus be all glory, honor, and praise. Hallelujah.
allereerst ook willen vragen of we een geweldig applaus kunnen geven voor broeder Gerard, zuster Annie en hun team. Voor alles wat ze deze middag hebben gedaan. Halleluja. Alle muzikanten, met de mensen bij de techniek, bij de video, met alles, met het eten. Wat applaudisseren ook wel voor het eten, zou ik zeggen. Amen. Geweldig. Vader, we danken u wel dat we zo deze middag, Heer, dat we mochten gedenken dat u uw zoon naar de aarde heeft gestuurd. En Heer, of het nou meer dan 2000 jaar geleden, of wat nou de exacte datum is geweest, Vader, dat is niet interessant. Maar Vader, wat zeker is dat u uw zoon gestuurd heeft. En dat hij naar de aarde is gekomen. En dat hij de gestalte van een mens heeft aangenomen. Omdat dat de enige weg was voor herstel. Dat dat de enige weg was dat u ook vergeving van zonde kon geven aan de mens. En dank u wel dat uw zoon Jezus is gekomen. En dat hij die hele weg van baby tot aan na het kruis, dat hij in die gehoorzaamheid gewandeld heeft, Heer. En Heer, ik dank u wel, Heer, dat hij aan het kruis van Golgotha, Heer, dat hij daar de prijs heeft betaald voor ons allen. En dat is ook wat wij vieren, ook vandaag, ook al is het kerst. Heer, dat we vieren dat hij is gekomen, omdat we onze blik ook vooruit hebben. En dat we ook onze blik gericht hebben naar Pasen. En dat we dat mogen vieren, Heer, de dood, maar ook vooral de opstanding van onze Heer Jezus Christus. En Heer, ik dank u wel, Heer, voor deze middag. Heer, voor al deze prachtige liederen die opgezongen zijn naar u. En ook voor de groep Anklung, Heer, dat ze ook zijn gekomen. Heer, we hebben zo genoten van alle liederen en van alle aanbidding naar u toe. We hebben genoten van het woord. En Heer, we zijn aangesproken en we zijn aangespoord. En we bidden dat we niet alleen mogen denken dat uw zoon gekomen is en geboren is. Maar Heer, we bidden ook, Heer, dat ook uw zoon geboren mag zijn in ons hart. En dat hij ook in ons hart is opgestaan, Heer. En Heer, we danken u wel, Heer, voor dit samen zijn. En Heer, we danken u ook, Heer, dat we deze middag, Heer, dat we u hebben mogen eren. Dat we u hebben mogen prijzen, Heer, voor wie u bent. En Heer, ik dank u wel, Heer, dat we zo ook een zegen mogen bidden ook voor het eten. En Heer, we danken u ook wel, Heer, wilt u ook alle mensen die dat ook hebben gemaakt, alle mensen, alle handen die het hebben bereid, Vader. Heer, wilt u ook hen zegenen, Vader. En Heer, we danken u wel, Heer. En Heer, we willen ook zo van hier vandaan gaan, ook met uw zegen. En Heer, ik dank u wel dat ik ook namens u de zegen, Heer, aan ons allen mag geven. En dat ik uw zegen mag geven die rijk maakt. En lieve mensen, ik wil u dan ook zo zegenen dat ook de zegen en dat ook de genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God de Vader en dat de innige gemeenschap van de Heilige Geest met u mag zijn en met u mag blijven totdat de Heer Jezus weer terugkomt. Lieve gemeente, wees zo gezegend en wees ook een zegen in de wonderbare naam van Jezus. En iedereen zegt amen. God zegen u. Gezegend Hier zo even zitten voor de praktische meeting. Ik ben de alleraardigste man van de